Find him. Then, yo, mi and dem, dem man deh come like, mi nuh know. I mean, how long yuh know him now? Oh, where yuh know him from? Mi know him, man. Mi a Clarendon youth, man. Remember, Mercedes is a Clarendon youth. Mi know, but from when yuh know him? From which, about from when? 2 year ago, 3 year ago? A long time, man. How much year now? About? A nuff year, man. Nuff year, 'cause we and dem man deh gone a Sting and di last clash dem do wid Ninja Man up deh, so mi and him. Di last thing weh keep a mi and him run all up by di side way, yuh know what I mean? Yeah, man. So a long time mi and di DJ a par, man. And di DJ a really good youth, 'cause watch ya now. When all COVID just come in, yuh know, man. Di man pay mi rent 3 month pon straight every day. Di man a station a pay mi rent, yuh know. Right through Corona, man. Corona, di man a give wi money, yuh know, man, and wi a go up and down all bout, yuh know. And di man a pay mi rent, di man a do everything, yuh know. This a man ya, yuh see mi a seh? More time mi tired a this a man ya. Yuh understand, di two a wi and di man a give wi money, everything wi do. Everything di man, wi nuh haffi work, wi nuh haffi do nothing fi dem, dem man deh. Dem man deh hear wi seh wi head hot wi. Di man a give wi thing, money and a send wi all a dat. Yo, dem man deh nuh mek, yuh see what I mean? So right ya now, mi nah exaggerate. Mi miss di man. Dem man deh drive dem car come give mi gas as a big DJ. Yo, dem man deh a man weh all, dem man deh buy mi tyre fi mi car, mi see, yuh see mi? Dem man deh everything, insurance fi mi car, dem. Was like a father figure. Di man like a father. Father figure to di world. Mi nuh know why DJ nuh do fi mi, God. Father figure to di world, to di music fraternity. Di man buy tyre fi mi car, insurance, license, everything di man do. Everything di man do fi mi. Mi nuh know why him nuh do fi mi. So right now, mi feel it from mi heart. And wid dem Onksi man, a nuh through no money or dem something deh, or wi just rate di man and love di man and thing. Yeah. 'Cause when di man nuh have all no money more time, di man broke too, not because him a star. Sometime, yuh know, wi have no money and wi and him deh a same way. Wi nuh turn wi back pon him, mi and this a youth and Jah Dog dem. And this a DJ a side way. Man sick all more than this a mi yard. When time all di man sick, a wi deh wid him. Yeah, man, bwoy, TG man and dem something deh side way. So him come here often? Yeah, man, him came here once, man. Work round a Sugar Minott studio, which is right there. Okay. So he left here, come here, come book. He work round a Fresh Network, that is on Sly Pen Road. Leave there, came here. When he came here, he sleep here. More time he can't go Clarendon. Then he right here so him deh. Him nuh left here so from Sugar to here so to Fresh to Clarendon. Is where a fi him thing that too. Him have other studio round town. Actually, he active every day round town from studio to studio. Yuh understand mi? So he hardly at his home in Clarendon. Alright. He is here by his woman by Rollington Town. Sometime, most time he's in Clarendon. Okay. Yes, 'cause that's where his home is. Alright. But his work is around town, so yuh done know. Yeah, wi nuh haffi give yuh di line pon dat. Yeah. Yuh feel it though? Yo, yuh know, right now, mi nuh know miself. God know. All yuh see mi a talk to yuh, mi a talk from mi heart. Best, yuh see mi? 'Cause when mi see all Carlos drive in and start cry, and a bawl, mi get emotional same time, yuh know? And mi start cry too, 'cause God know. Yuh know what I mean? Yeah, man, right now mi a talk to yuh, and Yeah, man, yuh hard. Yeah, man, God know. Mi love di man like, mi never know. Right now, mi never know. Mi never know when mi a come back to mi right mind. Mi come inna di place on Sunday night, and mi come Sunday night, I DJ. And mi and him deh right yah so till 1 o'clock inna di night. Yuh see mi? And then him go. Him go inna him room go book, and mi inna one next room deh so. 6 o'clock inna di morning, mi jump up. And mi go back round deh so and mi link him inna, yuh see mi? And di man seh, "Yo, Kevin, yuh know seh mi a go lie down, but watch out, see yuh lunch money, yuh know. Gwaan a work and tell mi how di work go likkle more," yuh know what I mean? So him call mi now and a seh, "Yo, Kevin, wah a gwaan?" And mi a seh, "Mi deh round a Cross Road," and mi bredrin dem a seh, "Yo, mi deh round a Fresh Network a DJ, so mi a go check yuh." And mi deh till bout 10 o'clock and mi nuh hear him check mi and mi cut. So mi a call di man dis morning now and mi nah get him. Mi gone a work now and di work and ting. And mi and mi bredrin dem a talk bout him. 'Cause yuh know mi talk bout di man every second, yuh know? 'Cause see a war face now, and yesterday mi see man and him a seh, "Bombah, Kevin, a long time mi see yuh. Last time mi see yuh when mi and di DJ wi go a dance up," so mi a seh, "Yeah, mi deh yah now." So mi come now and do so and cyaan see di man call mi back or nothing. When mi come round now and come, mi see him car deh deh so. And dem a seh, and mi a seh, "DJ," mi come in and mi go down and a seh, and mi a seh, "ER," 'cause so mi call him, yuh know? So mi seh, "ER." And a seh, "ER," and mi nah hear him, and mi knock him place and mi nah hear him. So mi see one a di security come and seh, "Bombah, Kevin, yuh know seh from morning him car deh so, from 6 o'clock mi come yah and mi nuh see it move." And mi never, and mi a seh, "Bombah," when di man start to mi feel weak, and a seh, "No, something nuh right." 'Cause no DJ style, so mi call Carlos now. And seh, "Carlos, yuh hear DJ?" Carlos seh, "No, yuh know, 2 day now mi nuh hear di man." So mi call him and a second one, then one. Di man dem a seh nuh hear. Mi call him niece now, every man a seh nuh hear, man. Mi a seh di door lock, yuh know. Dis a man a seh fi kick off di door and ting. Yuh know what I mean? How did di answer till wi shub off di door. When wi pull off di door, mi see man a ground. Foot dead and when mi know, boom. Give dem straight like a Di man die pon him face a ground so. And mi a seh, Jah. So mi call Jah Dog now. And Jah Dog drive up and come in quick and fast. Cause country some man a go, yuh know. So mi and Jah Dog alone deh yah so now as. And then man start come in, people a call when wi a call people and, yuh know what I mean? And deh yah so and ting, yuh see? Yeah man, so a seh it go Jah Jah. Weak like rat, cause a long time now mi nuh see di man, inna Sunday night now mi come inna town back and, yuh know what I mean? I link him and I go pon a likkle work and di man gi mi 15 bills fi mi lunch money. Yuh see mi, I seh, "Kevin, gwaan a work." Yuh see what I mean? Like a father. So yuh never know, dem man deh, everything. Mi and dis a man a carry man all over everywhere. Anywhere man go. Yeah, man, everywhere inna Jamaica, everywhere, and go foreign, we nuh go. Travel, man. True, travel as Bahamas, brother. Right, yuh know, so dem go perform. Dem man, mi know every parish inna Jamaica, every nook, every cranny. People, yuh know what I mean? Over 6 years, but fi di last 6 months, him got him own car. Wi a go check wid him, drive, wi pass, wi drink wi likkle liquor and talk, yuh know, cause him have his own car now, cause him seh, yes, him up, him can drive now and him way deh kind of But him nah left wi out, no matter what. But him don't never ever leave wi out. If wi call DJ now. He's like a father to wi, brother. God, believe me, no joke. Yuh seh mi call DJ now. Anything dem man make it possible fi mi. If wi call DJ now, and seh DJ, DJ is a youth now, if yuh call him now, yuh nuh haffi tell him yuh problem. DJ just can gi yuh money. Wi several a time wi come round yah so. Just start work. Mi just start work now, yuh know. Just start work and a Clarendon him from and I Yeah, same man just know seh, yo. Merciless can give money. Cause Merciless a man yah gi mi mi money fi go a work and ting.